Убри инаваргыланы сшәазҵаар сҭахуп, иахьа абри аглобализациатә процесс анымҩаԥысуа аамҭазы, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иаҵанакыз, иахьа уажәраанӡа ҳажәлар иааргаз ретнос, ркультура, рдоуҳа, рбызшәа амырӡразы, абри аглобализациа иамҭахәхарны иҟамларц азы, мҩақәас иҳаԥшаараны уаҵәы ҳзықәгәыӷуа шәара шәынаԥшышьала, избанзар, уара аҳәаанырцәынтә иубоит, уаатәи аԥсҭазаара уалаԥшны иахьа ҳара иҳамоу апроблемақәа рыӡбашьаҿы шәҟәыҩҩык иаҳасабалеи, амузыка знапы алаку иаҳасабалеи шәара амҩақәа ижәбо ҳаҳар ҳҭахын. Ус иҟаҳҵароуп, уаҳагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Иареи ҳареи, ҳара, иара аҟынтәи ҳара иҳауа рацәоуп, ҳара ҳҟынтәигьы ԥыҭк ауеит, ҳара ҳажәлар маҷуп, егьиуп, анахь рҳәоит, аха ҳара фольклор, ҳара ҳдоуҳатәы ԥсҭазаара, ҳдоуҳатәы культура иалҵыз даара ирацәаны адунеи акультура иалалахьеит. Уи аӡәгьы мап изацәкӡом. Убри иалоуп иара аглобализациа захьӡугьы амчыс иамоу. Убри аҟынтәи уи ҳара шаҟа ҳазҳауа, шаҟа амч ҳауа ҳаҟала, иареи ҳареи аглобализациа анырҳәалак ани ҳаилаҳаны ахьӡ ҳҳәо ҳҟалоит. Абни царҭа умамкәа, иаҳҳәап, ажәлар жәларуп, уи излаҟарҵо, иара аглобализациа иара излеиҿцаауа амеханизм ыҟазароуп, раԥхьа иргыланы уи аҳәынҭқарроуп. Уи аныҟамлагьы, ианыҟамлоуп, ианшәарҭаха, ианшьыгаха ҳәа ауаа ирыԥхьаӡо ианацәшәо. Урҭ зегьы аныҟала, аҳәынҭқарра бзиа аныҟаҳҵа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи, иаҳҳәап, аусқәа, ажәлар ркультура, рекономика, адаагәара еиԥш ирыкәыршан ианыҟала, нас уи иҟанаҵогьы адәныҟагьы ҳәара ҳҭахума, адәныҟа ҳара аӡәзаҵәык ҳакәым иҟоу, ҳгәылацәа ҳшырзыҟоу еиԥш, адунеи зегьы ахьы ҳкылзго амҩақәа ҟазҵо иароуп. Убри ианыҟала аглобализациа иус бзиоуп. Арахь абӷа умамкәа ажәлар рымҩақәа зыркызар, уи ирласны ирыланарӡуеит. Нас ахыхьчара иацәшәара аҭахӡам ҳәа шәгәы иаанагоит аглобализациа? Ацәшәара шԥаҭахым, иаҭахуп, ацәшәара ҳәа изаҭаху убриоуп, уи ус иҟоуп, уи адунеи зегьы абри аԥсабара иеиԥшуп, иара цоит. Апроцесс цоит, иара ахаҭа иаҭаххаргьы аҽазынкылаӡом. Убри аҟынтәи уара уҽақәушәароуп, узеиӷьхартә иҟауҵароуп. Амчқәа уара уҟынӡа иааиуа, иулшогьы иара иаҭахны егьины абри анузыҟаҵа, убри ақәԥара ажәлар жәланатәоит, ажәлар арӡрыжәуеит, ажәлар доуҳала иарӷәӷәоит. Ашьха асы аҽҟьаны инлеиуа ухы иқәурхароуп, аха иқәырхашьа удыруазароуп, абриоуп. Ани асыԥса леира еиԥшгьы иҟаӡам уи. Уи хәыҷы-хәыҷлоуп ишаауа. Уи иаҳа ицәгьоуп. Ани асыԥса иара ахаҭа убоит, ма иаразнак Агьи узгәамҭаӡакәан. Агьи хәыҷы-хәыҷла иаауеит. Иумбаӡакәан. Нодар, шәара шәгәы ишԥаанаго? Милаҭк раҳасабала ҳхы-ҳҿы ҳцәымӡуа, ҳрыламҩашьо ҳҟаларц азы. Глобализациа азҵаара ҳара ҳхала иаҳзыӡбӡом, иара ахьӡгьы иунарбоит. Ари даараӡа идуӡӡоу зҵаароуп иахьа, акала уахәаԥшуазар, ус, ишԥасҳәара, ԥсабарала ус аибадыррақәа, аиҭанаиааирақәа, уи ус иҟан, нахьхьи, нас ҳара аԥсуа милаҭ рҿы ҳҵаазоуп, егьырҭ амилаҭқәа ҳара ҳҿынтәгьы дара ирдырыз акы ыҟоуп, аха иахьатәи аамҭа аглобализациа анырҳәо уи иаҵаҵангьы, аполитика аҵаҵангьы иҟарҵоит уи, избанзар, иара иаҵоу аполитика, сара сгәаанагарала, даараӡа шәарҭоуп амилаҭқәа ҳзы. Амилаҭ хәыҷқәа, нас, ахыԥхьаӡарала ихәыҷу ҳзы, избанзар, раԥхьаӡа иргыланы, сара излазбо ала, нас, уажәы адунеи иахьабалак сымнеицзаргьы, избахьоу хәыҷык иҟоуп. Раԥхьаӡа абри аглобализациа ҳәа изызку амилаҭ хаҿра аныхроуп. Сара смилаҭ хаҿра аимур, иалысхит аглобализациа. Ҵакыс иамои? Сара смилаҭ ҟамлар, скультура ҟамлар. Ак уасҳәоит, саҭамз. Уи изҭаху ус рҳәоит, аха иара ахаҭа уи акәӡам. изҭаху ус рҳәоит. Убыс иҟалар зҭаху, еилаҩынтыр зҭаху, насгьы еиҳа-еиҳау амилаҭқәа дарагь шырмыхьуа рдыруеит, егьиуеит, уи акәымзар, иара ахаҭа амни аглобализациа ҳәа изҿу, иаҳҳәап, всемирный дух аума излоу, уи иара. Уи сақәшаҳаҭуп, уи аҵакы шәара ишәҳәо, ҵакыс иара иаҵашәҵо аглобализациа, аполитика ацхны адоуҳа, уи хымԥада мап збацәоуп. Абри аполитика аларгалоит, насгьы мчы змоу дара ишырҭаху ирышьҭыр рҭахуп. Аха адунеи аҟны, сара уажәы нас Америка аӡбахә рацәаны ирҳәоит. Сара Америка сыҟан, егьин, Америка, абжьаратәи Америка, Америка ауаа бзиақәа ыҟоуп, акультура ду ыҟоуп уа, ҳәара аҭахума, уи аӡәгьы мап ацәикӡом, егьи, аха ажәытә ар раԥхьа игылаз адуцәа адунеи ргарц рҭахын. Уигьы акымзарак алымҵит. Арҭгьы убыс адунеи зегьы ыҟами дара рнапаҵаҟа, акымзарак алымҵӡом. Убри, абри еиԥш адуцәа изырзеилымкааз исзеилымкааит, аха уи иацу рацәоуп. Ус уҟалар амал ацуп, егьиуп, уи ишырдыруагьы иҟарҵоит, избан акәзар, иахьатәи аамҭа, иахьа ироушоуп изызхәыцуа. Урҭ ҽакуп, аглобализациа иаҭаху ҽакуп. Изакәугьы ҽакуп, амала ҳәара аҭахума, иагьеилкааны, ахәыҷы аду ҳәа иҟаӡам. Ахәыҷы, аџьыкац иаҟароу ыҟоуп, атанк аӷа ургыла иузԥымҽуа. Иара ахатәы ҵаны, егьины, еилкааны уацныҟәар, уеиқәхоит, уеиқәхаҵәҟьоуп. Избан акәзар, ани ԥсра зқәым алоуп иара, ԥсра зқәым рацәаны иуланаҵоит. Аиеи, нас уажәы аглобализациа, амилаҭқәа шәхаҿра шьҭашәҵа ианыхтәуп ҳәа рҳәар иԥсеидикылаӡомызт. Адунеи аҟны, Нодар, уара ибзианы иудыруеит, аҟазара бзианы иудыруеит, амузыка. Сара апроза зыҩуеит, аха раԥхьа ажәеинраала сыргылоит, убри ажәеинраалақәа бзиа избоит. Амузыка убыс бзиа избоит. Амала, ишәцәыӡрым, аџьаз сҭахым, ҳәара аҭахума, раԥхьа классикатә музыка, цәгьалаҵәҟьа бзиа избо ыҟоуп. Сара иахьа сахьынӡаздыруа ами, ушьҭа сыдыскылартә сахьынӡаҟоу. Абри аглобализациа, нас, иуҳәаша рацәаӡаны иҟоуп, хымԥада, ус баша уаҿагылт ҳәа егьҟалаӡом, избанзар уи апроцесс иҟоу, узызхәыцша аиқәырхашьа. Уажәы амилаҭ реиқәырхашьа. Ҳара иҳамазароуп даараӡа ҽеины идырны доусы амилаҭтә идеиа. Абри иҳамам, иҳамоу ҳәа алацәажәара аҭахӡам. Милаҭс, аԥсуа милаҭ аныҟала, идеиас иҟалои ҳбызшәа еиқәырхара, ҳмилаҭ еиқәырхара, ҳкультура еиқәырхара, зегь ааидкыланы иуҳәозар, аԥсуара еиқәырхара. Абри ауп, Анцәа абри адгьыл ҳақәиҵазар, аԥсуара еиқәҳархаразоуп ҳзықәиҵа. Зегь раԥхьа иаҳзеиӷьу адагьы, ҳхеиқәырхашьа мҩас иҟоу ҳаԥсуара, уи ада ԥсыхәа шамам ҳдыруп абри ҳаԥсуара. Сгәы иаанагоит, агәиҵхо абри ҳапроблемақәа, амҩақәа ҳамбо ҳалагеит. Аиаша имаҷны аилкаара ҳауа ҳалагеит, имаҷны иҳаҳауа ҳалагеит. Нодар, ҳара ҳажәлар рхаҭарнак, ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳаԥсуара, ҳҭоурых зегь хьаас измоу, дахьыҟазаалакгьы гәыҵхас измоу ауаҩы иахьа ибоит хырхарҭала аԥсуа жәлар рдоуҳа ахьчарала ҳаламгакәа, Иахьа иаҳцәыуадаҩхоит иара аҳәынҭқаррагьы аргыларагьы, абызшәа аиқәырхарагьы. Убри аҟынтәи игәаанагара саҳар сҭахын абри аԥсуара иҳамаз абанӡеиқәҳархеи иахьа? Абри формалтә, адәахьылатәи ҟазшьа акәу макьана зныҟәгара ҳаҿу, аҩныҵҟа акыр еиқәханы иҟоу, иҟаму, убри далацәажәар сҭахын, Нодар. Уанӡа акы исҳәарц исҭаху, Нодар абри дааижьҭеи ус ажәа иалаҵаны исеиҳәақәеит, убра ажәларқәа, абни хазы ҳәынҭқарра змам зегьы заҟа азин рымоу. Европа зегьы рзы ипанацеиуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом сара, ус иҟоу уаҩӡам, ҳара ҳтәы ҳара иҳамоуп, егьуп, аха дара аинтерес зҵоу, ани Монако аума, Корсика аума, егьиума, дара ажәларқәа убри инхо ҳәынҭқарра хазы ирымаӡам, аха заҟа азин рымоу, уи шыӡбоу, уи дара акраҵанакуеит. Ари иаҵанакуа зегьы ари ҳҵас мацара акәӡам. Аҵас уи акоуп, ахәҭакоуп иаанаго. Атәашьа, агылашьа. Абри ианалацәажәо, сара Кореиа 16 шықәса аус зуан, уажәы акорееццәа ҳара ҳаҵкьыс атәара, агылара рымоуп аиҳабы данырбо. Уи аԥсуароума? Аха уи аԥсуара иаҵанакуа, духотворчество абри сызлацәажәоз, абри иара даараӡа амш хаак ҭбаауп, абри духотворчество ҳәа сызҿу аԥсуара. Ари амилаҭқәа зегьы рзы рхы иадырхәаша ҳамоуп ҳара. Иахьанӡа ҳазмырӡыз иароуп, амала иара закәу ҳаздырӡом, цқьа еилкааны иҭҵааӡам, уи ҳаԥсы ҽны ҳҟанаҵоит иара. Абри ҳбызшәагьы, нас умак ҳара изаҳҭаху, аԥасаҵкьыс еиӷьуп, хымԥада, ахәыҷқәагьы ирҳәо иалагт, ухынеиааиуагьы иуаҳауеит, ишәгәаламшәои, нас, аԥаса? Цқьа ирҳәом акәымзар, ақалақь аҟны инхо аҿар уажәаҟара аԥсшәа ирдыруеит. Еиҳа ирҳәоит, аха ииашамкәагьы ажәақәа хырҳәоуп, аха уи аҽарыцқьароуп, уи аҩы нҭоуҭәалакгьы аҽамрыцқьои, аха иара ҭоуҭәароуп раԥхьа аҽарыцқьара иалагаразы. Убри азын ҳара ҳамшәаӡыкәа, ари ҽнак ас унадххыланы иҟоуҵо егьыҟаӡам, уҩнуҵҟала ибеиоу, адоуҳа змоу, аҵара змоу, абас зегьы ҳаидгыланы, ҳара аԥсуаа ҳаныӷәӷәо ҳанеидгыло. Убри иаҳнарбеит иара аидгылара анҳамазгьы. Ус ами? Абри уара иуҳәаз даара акрызҵазкуа ус, абри аԥсы шаҟа иадҳәалоу, уи ажәа сҭахӡам сара, аха уаҳа уажәы ҽак сзымԥшааит. Убри дара акраҵанакуан. Убри ақьаад ахь иаҳзиагар, ауаа рахь анагара мариахон, аха ҳара аԥсуара аҩныҵҟа иҟам аԥсуа дыҟаӡам. Шьоукы, зегь дроуп, уи уҭыԥан узцаӡом. Иара уатәуп, аха акы аныҟәгара зцәыуадаҩу, уи аныҟәгара аҭахуп. Уи ацныҟәара аҭахуп. Уи иаанаго ауаҩра, доуҳала акгьы аҳаракроуп. Нас иацәцар зҭаху ыҟоуп. Абни ахақәиҭра, ус, ани ахақәиҭра иаша акәымкәа, ус баша, ани ацәа ицәаӷәо аушьҭра еиԥш, иаушьҭны иҟазар зҭаху, уи иацәцар зҭаху ыҟоуп, егьуп, аха зегь дароуп, аԥсуас иҟоу зегь данинаркны аԥсуара аҩныҵҟа доуп. Амала, ҳәара аҭахума, дара иахьацхраатәу. Нас, ҳәара аҭахума, аԥсуара ахаҭагьы ус ахала иҟаланы, џьара акы аднамкыло иҟамлаӡеит. Адунеи аҟны иҟоу аламыстә доуҳатәы, аетикатә, убырҭ зегьы рҟынтәи иреиӷьқәаз ирацәаны иаднакылаз ауп. Аха уи иара иатәны иҟанаҵеит, избан акәзар, иара ахаҭа, аԥсуара ахаҭа еиҳауп, еиҳа амч аманы иҟоуп азыҳәан, иара ахьынӡаҟоу. Уи аҳәара цәгьоуп уажәы ара, аха зегь дара роуп, уи аԥсуара аҩныҵҟа дыҟоуп. Ус бламала дашьҭӡом. Абарҭ аматериалқәа зегьы анеизаҳгалак, адунеидырра ҵас, ақәнага, алеишәа абас еиҿартәаны, шәҟәны, еизганы абри Абиблиа изы шрымоу еиԥш, Акоран шрымоу еиԥш, абас доусы ҩнаҭацыԥхьаӡа иқәзароуп абас еиԥш ашәҟәԥшьа. Ари шәҟәԥшьаны иҟалароуп аԥсуаа, амилаҭ ҳзаҳа. Избанзар, иара аԥсуара закәу, уи аԥшьароуп изызку, адоуҳауп изызку. Хәыҷык ҳнаукаҿы, хәыҷык акәӡам, даараӡа амҩа иахҟьаны иҟоуп иара аԥсуара закәу ҳәа иҟоу, уи урысшәахь еиҭаргоит аԥсуара, абхазство. Уи зынӡа ипримитивтәу хҭысхеит, избанзар, аԥсуара зызку уи аԥсуара духотворчество. Ҳхәыцра анкьаҿхалак, ҳари ҳдоуҳагьы даараӡа иԥсыҽны иҟалоит, нас ажәақәагьы иҳамоу аҵакы ҳаздырӡом, даараӡа адура иара иаҵанакуа наҳалымшалак, абас даараӡа хәыҷык аамхны иаҳҳәо. Ааи, убри зегьы иаанаго духотворчество, ари иаҵанакуа зегьы ари ҳҵас мацара акәӡам. Аҵас уи акоуп, хәҭакоуп иаанаго, атәашьа, агылашьа, абри ианалацәажәо, сара Кореиа 16 шықәса аус зуан, уажәы акорееццәа ҳәа, ҳара ҳаҵкьыс атәара, агылара рымоуп аиҳабы данырбо. Уи аԥсуароума? Аха уи аԥсуара иаҵанакуа, духотворчество абри сызлацәажәоз, абри иара даараӡа амҽхак ҭбаауп. Ари амилаҭқәа зегьы рзы рхы иадырхәаша ҳамоуп ҳара. Абри ҳбызшәагьы аԥасаҵкьыс еиӷьуп, хымԥада. Ахәыҷқәагьы ирҳәо иалагт, шԥасҳәара, ухы наиааиуагьы уаҳауеит. Ҩнуҵҟала ибеиоу, адоуҳа змоу, аҵара змоу, абас зегьы ҳаидгыланы, ҳара аԥсуаа ҳаныӷәӷәо ҳанеидгыло. Убри иаҳнарбеит иара аидгылара анҳамаз. Усуми? Инҳажьуа рацәоуп, иаҳҳәап, аԥсуа ҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа, Ефрем Ешба раԥхьаӡа Асовет мчы анааи ианиҵеит. Убригь синдромуп. Аԥсуа интеллигенциа иҟаз зегь неины ижәлеит. Уи зааӡои? Иҟоуҵои, уара, проблема шԥаҟоуҵо ҳәа. Иара иакәын урҭ зегь раҵкьыс иаҳа аԥсшәа иаҳа еиҵаны идыруан, избан акәзар, ари ааӡара аҳәаанырцәынтә дааӡеит. Уара, аҳәынҭқарра ҟаҳҵозар, абызшәа аҩыра ҳамоуп, егьуп, уи шԥашәҳәо, иҳәеит иара, аха иаразнакны убысҟан иҟаиҵеит аамҭалатәи апрограмма. Акомитетқәа зегь қыҭацыԥхьаӡа иҟарҵеит. Дмитри Гәлиа иоума, ацәа аиҳабыс дарҭеит зегьы. Нас аусураҟны аусура иҟаз зегьы рышьа ашьҭахь 2 сааҭ абызшәа рҵон. Изхысҳәаауа, убри, ну, ашьҭахь иаҳԥырхагахаз ыҟоуп, егьоуп, аха зегь дара роуп. Иаҳҳәап, 35 шықәсанӡа аӡәгьы дзаԥырхагахаӡомызт, усҟан асовет мчы дырҩегьых ус иҟан, 37 шықәса роуп, акаамеҭ ҟалеит акәын. Убыс ҳаауазҭгьы иахьа ҳапроблемақәа уиаҟара ҟалаӡомызт. Иааҳәаны инҳажьуа, иааҳәаны иныжьны ҳцо. Апарламент иаӡбеит, ҳҳәап, ҳара ҳпарламент иаӡбеит, убри апарламент сара ахьтәы парламент убри иахьӡысҵон. Уи шаҟа ҵуаз жәдыруама? Аԥсуа ҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа аҟаҵара абас ирыххо ирыманы иаауан. Убри ирыӡбеит, ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Убри нахыс иҟарҵоз, иара зегьы изыҟамҵаргьы, дара апарламент аҟны дара ирмыӡбеи? Иҩалаганы, аҳәап, мызкахьы ҩба-хԥантәи еилатәозар, хотя бы акы-ҩба аԥсышәала мацара имҩаԥыргар, аԥсышәала это не значит, аерманы дтәазар иазҳәо аиҭагаҩ дҟаҵаны, зехьынџьара ус иҟоуп адунеи аҟны. Са сахьынӡацахьоу, уара иудыруеит. Аҳәап, Англиа, англаа рыда аӡә днымхаӡошәа ус иубоит, аха уа ирацәаны амилаҭқәа ыҟоуп, урҭ зегьы рҭыԥқәа апарламент аҟны ирымоуп, ателехәаԥшраҟны ирымоуп, рыбызшәала мацара ицаӡом. апарламент аҟны аиҭагаҩцәа рымоуп, ирҳәо иҭаганы ирарҳәоит. Нас иаҭахугьы иаразнак иунарбоит. Џьарамзар џьара ҳара убыс хы еиҿкаарак ҳзыҟамҵеит. Сара салҵит абри, уи бзиоуп, ауаа бзиақәа ыҟоуп, ахадагьы даара ԥҳәыс бзиоуп, ажәлар рпалата. Уара шәхацәазар, абри ма ԥсышәала мацара ицәажәо ҟаҳҵап ҳәа абри иалызгалоит ажәа. Излаҟауҵои? Реиҳараҩык иара убыс ишьақәдыргылеит, убыс иалырхит дара ареиҳабыра рхаҭа, аиашаҵәҟьа уҭахызар, уи ииашам. Убри узныҟәымгартә. Изакәызаалак акы, ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала мацара ус уаагьы убыс акы аныҟоумҵа, егьа ҳцәажәаргьы абыржә ҳахьыҟоу ҳаанхоит.